Newsbreak! Sa headlines kan mga barata, nagkaperang jeepney driver sa siyudad kang Naga, day mapartisipar sa transport strike sa Webes. Kantidad 2,000 pesos na gas coupon itataong ayuda kang LGU Naga sa sektor kang transportasyon. Tulong persona na envuelto sa illegal na droga sa Camarines Norte, arestado sa magkakasuway na banwaan. Second International AI Education and Technology Summit gigibuhon na sa aga. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Jo, Micah Angeles. Sarong transport strike ang nakatalaan na gibuhon sa maabot na Webes bilang protesta sa palago sa paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo asin sa mga kahagadan sa gobyerno kan mga yaon sa sektor kan transportasyon. Alagad ang nagkapirang jeepney driver sa syudad ning Naga, mayong plano na magpartisipar sa tigil pasada. Ang detalles sa report ni Cristina Valenzuela. Mayo pang binababang direktiba ang presidente kang operators kan mga driver kang jeep sa LCC Transport Terminal sa may Felix Plazo Street, Sabang Syudad ng Naga, kung mapartisiparang sa indang grupo sa mangyayaring nationwide transport strike sa Marso 26. Alagad kun ang mga driver mismo ang hahapoton, mayo subot sindang plano na magpartisipar sa mga araw kaining kilos protesta. Mayo pa man pong abisuan sa kooperatiba. At kung masabay kami, bakit kung masabay, garo, lalo magkakagurotong kami kanay. Ang sistemang ngunya na panahon. Katulad po nga niyo, naka-primerong biyahe na ang pamgargarami ang pamawan, halos nakakasarong pila lang kami, talawin naman po ang babalik. Kung kunyari ining mga kairibanan ko talaga, kung gusto, maiba ko. Pero kung ano talaga, tsatsagaan ko muna hanggang kaya pa. Kami digdi ma'am, dahil man kami nagpa-participate din. Maski itong inot na strike ang piston, dahil kami naglalahok talaga digdi. Maski itong mga inot-inot panindang strike, dahil kami naglalahok talaga. Dahil ko lang ara ma'am, sa presidente man yan siyempre. Dahil man kami pwedeng maglahok lang yan, kusa me, kung dahil aprobado kang presidente. Maut lang ka mga drivers na halio na ang excise tax asin ipasunod na ang fare hike o dagdag pamasahe na makakadagdag man sa saindang ganansya mientras na hinahalat ang ayuda hali sa gobyerno nasyonal. Siguro po, ang hinangad kang gabos na ibaba man po itong kinagadan na piso sa kada itong dagdag sa pamasahe tapos sa succeeding po. Para siguro po, maka-orhomin ito po, makadagdag mo sa mong kuya, sa mong hanap po. Sa ngunyan, mas doble pagabat sa bulsa kan mga driver ang presyo kan kada litro kan krudo na uminabot na sa 121.1 hasta 135.30 pesos. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, para makatipid sa gasto sa pagkakan, napirita na sanang magbalo ng pagkakan ang mga jeepney driver. Nagbabalik si Cristina Valenzuela. Parehas po kami biyahe. Pinili na lang kang mga driver na ini na magbalo ng pagkakan para makabawas sa gastos. Ngunya na padagos ang paglangkaw kan produktong petrolyo. Imbis na magbakal pa nin pagkakan sa karinderya. Inabutan mi ang grupo ni Alan Olvedo asin Arwin Bandola na nagkakarakaning pamahawan pagkatapos kang sa idang enot na biyahe. Sa 7 taon na pagiging driver kang jeep ni Arwin na biyaheng tagpukol San Fernando Naga vice versa, ang sitwasyong ini ang urog na nagpatios sa buhay kan mga arog niyang nasa sektor kang transportasyon. Saro sa paagi na sa iyang ginigibo para makatipid, iyo ang pagbalo ning maluto asin makibanga na lang ning panira sa kapwa niya man mga driver. Sa totoo lang, iyo talaga. Naranasan ko sa 7 taon na pagdadrive ko, digdi iyo lang ni ang naranasan kong grabing krisis na ni. Kaya talagang tiyaga kami ngunyan. May maipuli lang maski dikit. Ito, arm ko niya ma'am. Ang panira ko, nakikibanga na lang ko ta. Kung igwama ko, binabangaan mi man sinda. Kaya talaga tinitipid mi. Mayo kami ipupuli kung talagang makakang kami dyan. Uy inay, makakang kami sa Sanggatos. Isipon mi ang pamilya ko, ano daw ang kinakatan, ano daw ang papanira, no? Kaya yun man ang ano mi, kaya
tsaga lang muna kami digdi. Araw ka ni mamal na naman ang krudo. Hulit na nagpapatak naman lang sa 200 pesos ang naipupuli ni Alan sa pamilya sa urual daw na biyahe, kaipuan man kaining magtipid, urog na tamay aki pa ining pinapaklase. Kaya imbes na magkakaning masiram habang naghahalat ng pasahero, nagbalon naman lang inining maluto asin dinilan para makasalbar lang sa maghapon. May mga estudyante po kami. O si pinupuli mi pong 200 o sa ito mapagkasyahon. Si pangaral daw pong balon o si pampanira po. Sa tao kan padagos na pagmahal kang krudo, kanya-kanyang diskarte na sana kan sa tuyang mga driver ang ginigibo. Kabali na digdian pagbalo ning pagkakan para makatipid, asin daina mabawasan ang maipupuling kadikit na ganansya sa maghapon na pagpapasada. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, mayo pa man balak magpundo sa pagkayod ang grupo ni Tatay Erwin na nagbabiyaheng Hobo, Minalabak, Naga, vice versa. Dawa padagos ang paglangkaw kan produktong petrolyo. Alagad kung may mga driver subot na dahil na kaya o mayo na ning budget pang krudo, pupwede naman magpundo sa pagkayod, sigun ki Tatay Erwin. Mangaming balak digdi ma'am, tigil pasada. Ang rason mi digdi ma'am, si magabata ng maray, magpundo na. Si igwa pang panggastos sa krudo, okay pa, sige pa, larga pa. Harap mo lang kayo ng rason mi digdi. Mamang kaming mga ano-ano digdi na masabing matigil pasada mayo. Sa iba pang bareta, listahan kan mga tricycle driver na dapat makakaresibin ng ayuda hali sa DSWD, pinapaasikaso na ni Mayor Leni Robredo sa Tri-Mobile Operator Drivers Association sa siyudad ng Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ang pag-uulay ni Mr. Hel Belen kang grupong Federation of E-Trike Tri-Mobile Operator and Driver Association as ni Mayor Leni Robredo, mapadapit sa ayudang sedang maresibi hali sa gobyerno nasyonal sa pagi kang DSWD. Tulos pinagsugo kang alkalde si Belen na asikasuhon ng listahan ka mga lehitimong miyembro kang Tri-Mobile Driver Operators Association o TODA na makakaresibi kang 5,000 pesos na ayuda. So si instruction ta, ayuson si records ka mga membership, kang mga TODA para mag-qualify. Ang iba kaya, garo din ninda nahihiling si kahalagahan kang TODA. So di piga-asikaso si membership. So igaw sinamang inaapod na adapted, ang sabi ta baka kaya di yan i-grant pag ang status adapted. So ayuson ngunya na si Mana, si status kang membership para si gabos talaga nagda-drive ng tricycle, matawanan. Makondusir man ng emergency meeting ang grupo ni Mr. Hel Belen kang FETODA para maasikaso subuot si mga requirements kang iba nilang miyembro para maibali sa listahan kan makakaresibi kang ayudang 5,000 pesos hali sa DSWD. Last day na nga ni sa aga, kung di pigahagad mi nga ni, sabi mi, nagpulit kami na kung pwede. Ngunyan, maayos meaning aldaw na yun. Ready naman si record mi. Yaw na si record mi ka boss, mi na lang, ilalag mi na lang duman, na maging lehitimo sindakan tuda. Dito si Samuyang kapag-urulayan mo niya. Naka-ready na mga boss to. Kaya madali lang maray. Kinaulay man ni Mayor Robredo ang Sarong Mall sa siyudad kang Naga para maging venue kang payout para sa mga Tri-Mobile driver sa Pecha Jess kang bulan in Abril. Nagpapasalamat ka sa Robinson's Place ta, pigkaulay ta kasuod ma, okay man tulusin na duman gibuhon si payout. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, gas coupon na nagkakantidad 2,000 pesos ang magiging counterpart kan syudad ng Naga bilang ayuda sa transport group sa syudad. Sa paliwanag ni Mayor Leni Robredo, pinagbarhay nindang gas coupon ang itao sa mga driver para siguradong produktong petrolyo ang babakalon kan mga ini para sa indang mga behikulo. Itong tabang ng syudad ang napag-ulayan mi during the meeting, garo gas coupons. Pero gigibuhan pa itong ordinansa. Pero ang suggestion ni Kagawad Omar, Councilor Omar, gas coupons para siguradong pambakal ng gasolina. Sa samuyang pagbabalik, tree planting activity sa syudad ng Naga suspendido muna ngunya na dry season. Yan na sinibapang nangenot ng mga bareta, digilan sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak.
The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, may 4 ng dump truck ang lokal na gobyerno kang Nagan hali sa donasyon. Saro digdi ang hali sa Angat Buhay, 2 ang hali sa United Auctioneers asin ang saro hali sa Regasco nagagamiton man subuot kan Solid Waste Management Office. Actually, si Pig-donate sa Tuyang Unyan, pang-4 na tong equipment na Pig-donate. Hali ito sa Regasco. Ang Regasco sarong kumpanya na pagsadiri kang pamilya ni Congressman Arnel T. Several months ago kaya, nagbisita siya digdi, naghahapot siya kung anong matatabang niya, bigsolisitan ko. Sabi ko, baka ang kaipuan niya ako equipment, baka niya ako pwede kang makataong equipment. Nag-confirm siya, dump truck si Tinao. So yun na to si pang-4. Si pinakainot, hali sa Angat Buhay. Tapos si Dua, bago kaniyo, hali sa United Auctioneers Incorporated, na hagad naman ito, inina si pang-4. Sa iba pang bareta, hulita naglaog na ang dry season, nangangahulugan ini mas magiging mainit na ang masunod na mga aldaw. Pinagsuspendir na kang City Environment and Natural Resources Office ang gabos na tree planting activity poon sa bulan kan Abril. Sa anunsyo kan City Enro, huli kan sobrang init kan panahon, dayman subot mabubuhay ang mga bagong itinanom na saplings asin proteksyon naman subot ini sa mga mapartisipar sa tree planting activity. Sa police report, 4 na persona na inbuwelto subot sa ilegal na droga, arestado kan PNP sa Camarines Norte sa magkakasuway na anti-illegal drug buy-bust operation. Ang detalles sa report ni Juan Carlos Aguirre. Tulong magkakasunod na anti-illegal drug buy-bust operation ang matrayumpong pinagkondusir sa mga banwaan Canuse Panganiban, Paracale, Asinlabo, Camarines Norte. Sa Banwaan Canuse Panganiban, arestado ang 2 pigkukonsiderar na high-value individuals o HVI. Binisto ang mga naarestong sospek na sinda alias Chris, 18 anyos, asin si alias Johnny, 34 anyos.
Na-recover sa 105 gramo ning pigtutubod ng shabu na may standard drug price na 34,000 pesos, asin 1.5 grams ning pigtutubod ng pinag-alang na dahon nin marijuana na nagkakantidad nin 150 pesos. Sa Paracale, 8 gramo ang timbang kan 5 plastic sachet ning pigtutubod ng shabu na nagkakantidad 54,000 pesos na nakumpiskar kan mga otoridad sa sospek na si alias Tonyo, Tubong Poblacion Sur. Mientras tanto, sa Banwaan Canlabo, sarong alias Yayo, 33 anyos ang naaresto sa ginibong drug buy-bust operation kung saan nakabakal ang mga otoridad nin subuot shabu sa kantidad 500 pesos. 5 sachet man ang nakumpiskar pa sa sospek nin pigtutubo ng shabu na nagkakantidad 6,800 pesos. Ang mga naaresto nasa kustodiya ngunyan kan PNP na masasangatan ng reklamong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa iba pang police report, alas 10:06 kasubagong aga kan maaresto kan mga tauhan kan PIDEA Region 5, Regional Special Enforcement Team 1, katuwang ang Regional Special Enforcement Team 2 PIDEA Region 5, Legal and Prosecution Unit, PIDEA Albay asin Ginubatan Municipal Police Station, si alias Lar, 42 years old, residente kan Barangay Ilawad, Ginubatan, Albay. Dating empleyado kan gobyerno asin ngunyan, tricycle driver. Nakumpiskar sa sospek ang sarong heat seal transparent plastic sachet na may laman subot in 25 grams ng pinagtutubod ng shabu na nagkakantidad 170,000 pesos. Mahampang ini sa reklamong pagbalgar sa Republic Act 9165. Sa iba pang police report, 50 mga police women kang Naga City Police Office ang nag-atindir kasubagong aga sa NCPO grounds sa ginibong one-day Personal Security Awareness and Self-Defense Seminar. Obheto kang nasabing seminar na matukduan ang mga babaeng pulis kung paano mapoprotehiran ang saindang mga sadiri. Urog na takaipuhan may tamang kaaraman ang mga ini pag-abot sa self-defense na makakatabang man sa saindang trabaho sigon kay Police Captain Daisy Angeles. So ang purpose kaniyo mataanan ta and ma-equip ta sinda ning necessary skills regarding self-defense para makatabang sa inda sa indang duty o sa indang pag-perform na kayo sa indang duty. So, ang importance syempre kani, matataanan sinda and magiging confidence sindang magtrabaho, inot na inot, dahil may aram sinda pag-abot sa self-defense. Sa iba pang police report, siniguro kang Naga City Police Office na igwang nakadeploy na personahe ang sa indang opisina sa Marso 26 para sa transport strike. Sinabi ni Police Captain Daisy Angeles, tagapagtaram kang Naga City Police Office, na pirming preparado ang sa indang opisina sa mga deployment, urog na sa mga aktibidad na sa indang namumonitor. Every time na igwa kitang mga activities or igwa kaming namumonitor ng mga activities sa luwas, ang Naga City Police Office perming nagpiprepare or perming ready ang samuyang deployment. Security, preparation, deployment, so ready kita dyan para masiguro ta na ang mangyayaring activity sa luwas is masiguro ta na ang mga ma-join sa activity, maging safe, and then mayong mangyaring anumang incident. From time to time, pero may mga araw kaya na mga activities. So, kumbaga, natural na sa PNP itong mag-deploy, mag-assist sa tuyang mga kababayan para masiguro ang sa indang seguridad. Sa iba pang bareta, magkatuwang ang 2nd Infantry Battalion as in 3rd Civil Military Operation Company sa pangenot ni CMO Officer Lieutenant Rusty Pacquiao sa pagkondisir ng information operation sa Barangay San Antonio, Palanas, Masbate. Kabalit sa pinagtukar iyo ang Amnesty Program, Enhanced Comprehensive Local Integration Program, Anti-Terrorism Law asin ang mga oportunidad kung mabali sa Philippine Army. Importante subot ang araw kay ning aktibidad para mapukusog ang pakipag-ulay kan mga soldados asin komunidad.
Sarong paagi man ini para mairani ang serbisyong kinakaipuan kan mga residentes asin padagos na mamentinira ang katutinungan asin pasi orden sa nasabing barangay. Padagos sa mga barata. Gigibuhan na sa agang hapon ang Second International AI Education and Technology Summit kung saan itutukdo asin ipapaliwanag ang importansya kan artificial intelligence. Susog Kinagwa College Foundation President, mayong maraot sa artificial intelligence urog na kung sa diri mong ideya ang ginagamit, alagad tinatabangan kan AI. Nagdedepende na lang subot ini sa sarong tao kung paano i-adaptar o i-improve para epektibong magamit sa negosyo, edukasyon asin pagtaonin mga pangenot na serbisyo. Sa nasabing pagtiripon sa aga, bisita man ang mga taga Samsung Technology asin Samsung Education. Actually, I've been using it for so many years already. I don't see any negative things on it except when you don't use your own perception on it or your own knowledge on it. Pag pinabayaan mo lang si AI na lang magdikta sa'yo, then that's the negative part. But it will still give you the best solutions, no? Kasi ang AI is a compilation of millions of knowledge already, no? Kaya it will just give you the best. But it's really up to you to adapt it or to improve on it, no? So yun ang message namin bukas na AI is here, wala na tayong magagawa, no? AI is here. So how are you going to use it constructively in your business, in your education, and on your social services? Mientras tanto, nakatalaan man gibuhon sa masunod na semana ang Economic Impact Forum kung saan tutukaron ang presenteng kamugtakan sa nasyon urog na ang epekto kaini sa mga ordinaryong mamamayan. Sinabi ni Mr. Mario Villanueva kang Naga College Foundation, pag-uurlayan digdi kung paano hahampangon ang presenteng problema asin sagkod doarin ini pwedeng mamatian. Actually, we have organized what we call an Economic Impact Forum. I think this will happen on March 30, where we invited economists, businessmen. Ano ba magiging impact nito sa mga nasa laylayan? Kasi yun ang importante. I think the rich will be able to cope up kasi may mga kapital. But how about the ordinary citizens? How are they going to cope up if the prices of gasoline, prices of commodities keep going up? And how long will it take? Anong gagawin natin, no? So, yun ang i-announce na lang namin. Ang sa forum na yan, kasama ko dito si Sir Dan De Leon ng WRI, no? Na nag-organize dito. And of course, yung mga AIM alumni namin na nandito sa Bicol. Mortem Redux the musical theater play kan Teatro de Santa Luisa nagwalat ni magayon na adal sa mga nagdaralan. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo. Eksenang hali sa totoong buhay, linyang matatak sa puso asin isip. Asin adal na makukuaman ngud sa kapaladan asin pagkamuot. Ini ang nadalan sa duwang aldaw na screening kan most anticipated musical theater play na Mortem Redux kan Teatro de Santa Luisa sa Universidad de Santa Isabel Auditorium. March 20 to 21, ipinadalan ang musical theater play na pinag-abangan para madalan kan estudyanteng si Frances Jane Peel kan Universidad de Santa Isabel. Yung Mortem po, nakita ko po siya sa page lang sa school namin. Tapos po, mas nainganyo po ako mapanood siya kasi parang last time po na nanood po kasi ako noon. Tapos ano po, yung parang mas na-feel ko na I need to watch kasi parang madami po ako matututunan. Ganun. Yung characters, yung hinangaan ko talaga. Hindi siya kasama sa main cast, pero yung core, yung mga kaluluwa talaga. Yung ganda yung parang mga intermissions yung mga and yung yung pagtakip nila dun sa key conception. Ang Mortem na Latin word of death o kagadanan, kakaibang istorya na nakasentro sa kayang gibuon kan sarong individual para sa pagkamuot, dawa maging kalaban kay ni ang futuro. Ang buhay kong ito ang sinasabing magmamahal. Digdi man pinahiling na bako sa ng tao ang nagkakagusto. Ngunit pati ang mga elementong dainahiling, alagad pirming nakabantay, arog kan kagadanan. Ang Mortem ay isang
kwento ng pag-ibig, isang kakaibang pag-ibig dahil ito, si Kamatayan na-inlove sa isang babae, sa isang mortal, ng panahon ng Hapon, nang in-invade ng Hapon ng Pilipinas. Pero si Concepcion may iba siyang kasintahan, isang Hapon din. At ginawa lahat ni Kamatayan ng paraan upang mapasakan niya si Concepcion. At ang nangyari, sa halip na sunduin niya si Concepcion, dahil si Concepcion mamatay na, si Kitaharong namatay. Maraming salamat para sa mga nanood at nagbigay ng mga magandang comments. Saro ang anghel na pinagampanan ni Zia del Bascuña sa nagkaigwan yung halabang exposure sa production. Istorya niya, maugma siya na saro ang sa iyang role sa nagustuhan kan audience. Masaya and nakakabigla din na nagustuhan nila yung role ko bilang anghel, and I'm very blessed and I'm very happy po na malaman yun. Sa mga nanood po ng Mortem Redux, maraming salamat po. Masyado naming na-appreciate yung support and pati po yung pag-appreciate niya po sa aming mga local artists din po. Sa paagi kan musical theater play na Mortem Redux, mas nabuksan ang isip asin kita napukaw sa katotohanan na ang buhay igwang kasagkoran. Kita man mapaduman sa limbo, ang lugar na mayong kasiguraduhan, basta yaon ang pagkamuot sa puso, sa inman kita darahon kan tadhana, kita handaining at tubangon. Para sa GNN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga, News and Bico Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuing official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming matod ni mabaretang garantisadong nanginginot, sinapapanahon. Hit ang subscribe button sa samuing official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para update kita sa mga bareta asin istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja, Mike Angeles, asin ini ang GNN TV48 Naga, Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo, tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.